Cholinai, cholinai. Ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Dirgo din romwi 4 number ward bonchito wng tongmano solution ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Dirgo din romwi 4 number ward bonchito wng tongmano solution ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Hai khe choba cholikha. Cholikha, cholikha. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Latrine বারবার কইছি আমরা, লেট্রিন আনকমপ্লিট। আমি দেখতেই পাও, তুমি কইছো, বেনিফিশিয়ারি দিয়ে দিতে, বেনিফিশিয়ারি দিতে আমার দোষ। তোমার দোষ, তোমার দোষ। দেখছি, দেখছি। কিন্তু আপনারা একটা জিনিস হচ্ছে, মলিন দেববর্মারে দিয়ে আপনারা করাইছেন, আমি তো আর কইছি না। Nangkha bai bai se saklaio. Tabuk le chwng oro phaise tabuk gram sabhani khanao. Hingke borok simi da babai nai. Na tai o phaiya rokno ba bagno borok. Ha? Chwng tini oro, chwng oro tini phaise chwng khna pai bile gram sabha hwnwi. Agile bai bai se berai sabo. Norok gram sabha bo khumbai di hwnwi. Jara mana nyana khe ko mana muchungnai rok khumbai di hwnwi sao. Hingke aphuru phaiwi chwng bumung tisa klangkha. Nok rwdi, chwngno bata rwdi hwnwi saka. Hingke o mura kuchuk tangnai bo chwng saka. Amtwi bo rwya. Omo hai bo rwya, hingke chwng khe mana nangliya. Na borok simi leta hwnwi simi sasina haida. Chwng khe machaliya. Abo khe to chwng tini chini Radhamohanpur panchayat, Old Agartala block ni kaisa chwng 4 number ward wngwi chwngno joto jinis no bonchito khaijakma bagwi chwng oro ma phailaikha. O movement no ma tubukha chwng pal bachai chini para ni jotono maya, nini lama ni maya chwng bonchito khaijak, plus chini bidoba bata rok kunu phano manya kho. Hingke chini oro tabuk tamni sanai nok wngwi bo 4 number ward o pura kwrwi, 1 number ward, 2 number ward, 3 number ward bebak no tongo. Chini 4 number ward o kok khungjakmani se kwrwi bebak ni. Oboni twi chwng ma phailaikha tai latrine hinwi bo rwkha khe chwngno 2020 o rwmani hino complete kwrwi nini hakor rogo bebak no tabuk tok rok kwlai thwi tongbaio, omo hai musuk rok kwlai chini latrine hakor muthupjakya incomplete. Kunu kaisa phano wngkok kwrwi bongni pura wngkojak chini 4 number ward o hwnkhe. O movement ma nokhlaikha. Bwrwi. Tabukni wngkono to swngnani thangya, borok to saimanani kok buya. Obo je chini panchayat ni secretary bo se saimanani kok. Chwng bobo bo phai malai chini bini oroni list naithangkha, kwrwi pura chini 4 number ward ni nil wngjak. Oboni bagwi chwng tini ma phailai. Lama kwrwi chini aro current ni bo bebak no somosya, nok pura chini oro lama sa hambraya. Manmani chini oro pura nil. Lama bo chwrai rok school thang malaya, onek problem watwi wngkha hwnkhe gari lai malaya, omo hai somosya wnglai tonglai. Kason khaikhe bo 2-3 mas phanango. Abo bo negligence khaio, rwma bo kwmajak thangpo, hai thangpo. Chwng agini theke no bonchito chwng. Aboni bagwi chwng onek chini o kaisa andolon ya, onek kwbangma andolon tongo. Wak bangma bo chwng o khoibro thangwi wak bagwi o latrine tongo. Chini 4 number ward o incomplete tongo, 15 ta latrine incomplete tongo. Chwng bini bwskang saka, obono direct todonto khaidi, bo sao beneficiary tei habwi thangkha, wngkoi thangkha abong tam sanani. Bini odhikar tongo, bo kaisa sorkar kormochari tei bo birodhi ta, bo abo chini borok bo sak se nangya. Aboni bagwi chini andolon tini BDO saheb phai, saya phaisa, chini andolon, chini somosya somadhan chwng khlaimai, borok khlaimai asa, chini andolon choli tongnai. Phaijak bo, bono chwng all totally talari tongo, rega master tongo, nini oro agriculture officer tongo, chwng bono totally chwng talari, tani bai talar khangkai, tini oro phaisa chwng gram sabha hani khwnamon bagwi, chwng joli bono talar kha. Chini panchayat secretary saka, PDF phai phone bono rwdi, current, abo ani samung ya, abo ang saimaya. Hingke bo joto joron saimaya. Hingke chwng saimaya khe bo hai panchayat secretary chwng tam tona ba, chwng bono oro batil ma khainai, bono oro transfer ma rwnai, kwtal khayasa, chini o tala no chwng khuluk jakya. Chini Radhamohanpur village committee ni office o public rok tala rikha, tala rimani ekta no karon khe je tini simi ya onek swkangni simi no je oro je ward tongmani bisingo 4 number ward joto jagao no kisa norjagwi phaio, joto samungo no. Aboni borokni kisa osonto, hingke bishes kore tabuk nokni hingke pe je list nokhormani 64 ta je nok, ah jagao 4 number ward ni list kuno bumung nukya ni hwnwi borok osontosh wngkha. Pasapasi aro agini simi no borok lama kaisa swnamdi hwnwi sani phai tongmani abo swnamjakya, proposal sokphaiya ah jagani hoite abo osontosh wngwi muloto 4 number ward ni borok rok simi tini je jonogon borok deputation rikha. Hingke chwng block ni torof theke ang Sopon Debbarma, Panchayat Extension Officer wngwi oro phai manjak phaikha, ani logo supervisor tongo, chwng o bisoi no nainai, tini no BDO bai salainai, BDO already ano asas rohorjakno, oroni norokni je somosya no kaham khe note khlai tubukha hwnkhe abo oti sottor somadhan khlainai hwnwi swkang bariano bo ano kok ri rohorkha. Elakani borok rok 10 তারিখ, হ্যাঁ। আমরা অ্যানাউন্স করলাম লে 10 তারিখ, কিন্তু হঠাৎ করে গতকালকে আমাদের কয় আজকে গ্রাম সভা করতে। তাহলে 4 নম্বর ওয়ার্ডে লোক নাই, এরকম মানুষ লোক উপযুক্ত নাই, হ্যাঁ? উপযুক্ত নাই। ওই ঘরের আপনি নাম্বার আমার কাছে আছে, আপনার নাম্বার আমি, আপনার নাম্বার আমার কাছে থাকতে নাম্বার আছে, হোয়াটসঅ্যাপ নাই তো। হোয়াটসঅ্যাপ নাই। তোমার এটা ফোন নাই, নাম্বার নাই। আমি বারবার আপনার ফোন করছি। আরে ফোন থাকলে তো, নাম্বার থাকলে তো ফোন দিয়া। হোয়াটসঅ্যাপ লাগেনি। ও, তোমার এটা ফোন নাম্বার নাই তো। অমনাবাড়ি কে? এই, ও অমনাবাড়ি, হ্যাঁ? বিশ্বনাথ ঠাকুর পাড়া, হ্যাঁ? এই জায়গায় আমরা 2 মাস হইছে। ফটো পাঠাইছে, ওই দীপু ফাইলা, ফটো পাঠাইছে না? ফটো পাঠাইছে না? আইছে না তো। আইছে না তো? ওই ফটো নিয়ে দাও। হ্যাঁ? ওই রাধামোহনপুর স্কুলে কল হারাই গেছে গা, উপরের বডিটা। আপনি কিতা কয়? এটা আরেকবার চুরি করলে আমরা কি এখানে কি, হ্যাঁ? না দিয়ে উঠি দিয়ে নি রাখি না, একবার হারালে এটা চিন্তা করা যাইব। তো আপনি তো, হ্যাঁ? এই সমস্যা আলোচনার মাধ্যমে শেষ হইল। না, না, আমরা আপনি কোনো আলোচনার কথা কইছেন? শুনেন, আমি আপনারা অনেক রেসপেক্ট দিছি, অনেক বারবার আমরা চেক করছি, দেখলে বোঝা যায় আমরা, আপনার চেহারা দেখলে বোঝা যায় আমরা এরকম করে ছাড়া আজকে ছাড়তাম না। ভিডিও আর পর্যন্ত কথা কইতেছে, কিন্তু ওই 4 নম্বর ওয়ার্ডে, 4 নম্বর ওয়ার্ডে, হ্যাঁ? ভুল হইতে পারে। কি ভুল হইতে পারে? আপনি কি কর্মচারী না পাবলিক? ভুল করনে কোনো দরকার নাই। আপনি অফিসের মানুষ, অফিসের কাজ করেন। ভুল কথা কি লাগে? ভুল করেন লাগে? করতে পারেন না, তখন এখন ভুলের কথা আপনি কি ভুল এখন? আপনি কি ভুল? না, না, আমাদের What means by ভুল? আচ্ছা, আপনি আগে চিন্তা করছেন না? আগে চিন্তা করছেন না? এখন তো ভুল করতেছে না? 10 তারিখ যে টার্গেট আসলো গ্রাম সভা। এখন ভালো করে চিন্তা করছেন না?